Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga bareta, enot ang mga headlines kan mga bareta sa lado lokal. Rehiyon Bicol, ikalima sa pinakabansot na mga kaakian sa nasyon. NNC Bicol o National Nutrition Council Bicol naghagad nin tabang sa lokal na gobyerno para sa mga interbensyon. DepEd Albay, pinagtauan linaw ang haloy na proseso kan expanded career progression sa mga paratukdo. Maabot sa kabangang milyon na pesos na kantidad ng illegal na droga na konfiskar kan mga otoridad sa Malinaw, Albay. Ordinansang maprotehir sa mga child development workers asin child development teachers sa probinsya ng Albay nasa ikatulo asin ultimong pagbasa na sa sangguniang panlalawigan ng Albay. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, Bagyong Inday, habagat, padagos na madaranin pag-uran sa manibibang parte kan nasyon. Pagkakakulong ni OVP Chief of Staff Zulica Lopez, nagbusol nin pagpatakot ni VP Sara sigun sa Defense Council. Representative Bong Suntay asin Attorney Ferdinand Topacio inisyuhan nin shokus order kan Korte Suprema dahil sa pagsuhay kan Code of Professional Responsibility and Accountability. Senador hinagad sa prosekusyon asin depensa na direktahon na ang mga punto sa impeachment trial. Headlines kan bareta sa ibang nasyon, US President Donald Trump kinumpirmar sa pag-atindir sa NATO Summit ang paglansar kan Estados Unidos nin makusog na pag-atake kontra sa Iran. Sa lado kan Karawato Sports, NX-led Chameleons pinamarangkal kan Creamline. Yan po mga tugang ang mga headlines kan mga drakulang bareta ngunyan, ang detalyes kan mga bareta enot ang detalyes kan bareta sa lado lokal. Baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ikalima ang Rehiyon Bicol sa pinakadakol na aking bansot sa bilog na nasyon. Iniyan ipaghiras ka National Nutrition Council Bicol sa ginibong press conference kan Department of Health Bicol may koneksyon sa ika-52 na Nutrition Month as in National Deworming Month ngunya na Hulyo. Sigun kay NNC Bicol Program Coordination Emerencia Francia, nasa 29.8% ang stunting prevalence kan rehiyon na mas halangkaw sa 21.1% kana bilog na nasyon. Katakod kay ni pinaghagan ni Francia sa mga lokal na gobyerno sa rehiyon na tauwanan nin prioridad na maisabay sa indang priority projects ang pagbugtak nin fundo as in pagkrear nin programa sa salud kan mga kaakian sa saindang mga nasasakupan. Pinagbusol man kan ahensya sa publiko na gibuhon sa kanya-kanya nindang mga residensya ang backyard gardening o ang pagtanom nin man iba-iba mga prutas asin gulayon dahil ang tasaro man sa kapalibutan o ang kapalibutan na nakakaapekto sa pagkakaigwa nin stunted na aki. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Pinaghagad kan Department of Education o DepEd Albay Schools Division Office sa mga paratukdo ang halawig na pasensya asin pagsabot sa haloy na proseso kan expanded career progression o ang programa sa promosyon kan mga nasa o pampublikong eskwelahan. Sa entrevista kan DZGB News, pinagtauan linaw ni DepEd Albay Information Officer Froilan Tena na nagsunod ang probinsya sa polisiya na pinagbaba kan Central Office asin nainot pa ang opisina na makapagpasa kan mga rekisitos kan mga paratukdo bago ang itinalaan na deadline kan DepEd Bicol. Sigun kay Tena, ang ECP ang proseso na nagpuon pa kan Enero kung saan nagsusumitin ng mga requisitos ang mga paratukdo sa kanya-kanyang mga distrito. Matapos na umaberipikar ini sa enot na level, ipapasa na ang mga dokumento sa saindang opisina kung saan bilog na persa kan mga personahes kan Albay SDO ang sarabay-sabay na nagre-review kan mga requisitos bago maipadara sa regional office. Sa presente pinaghahalat paninda ang abiso hali sa DepEd Bicol kung saan sa ginibong management committee meeting kaiba ng mga principal kan mga eskwelahan sa probinsya ng Albay pinagdeklarar na posibleng sa Nobyembre 2027 o mas amay pa ang magiging resulta kan ECP.
Maabot sa kabangang milyon pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakonfiskar kan PNP Malinaw asin iba pang mga otoridad sa duwang persona matapos ang ginibong anti-illegal drug operation kan nakaaging aldaw sa Purok 5 kan Barangay Estancia, Malinaw, Albay. Sigun kay Malinaw Municipal Police Station at Chief of Police, Police Captain Ivan Villanueva, bandang alas 11:45 nin pagkabanggi, manta nagkukonsiderar o nagkukondusir nin casing asin surveillance and intelligence operatives sa lugar, nareparo kan pangenot na suspect ang presensya kan mga operatiba kan PNP na sakay kan sarong pribadong Toyota Innova. Dahilan kay ni tinuyo na banggaon kan suspect ni nagkapirang beses ang Innova gamit ang sa iyang pigmamanehong vehikulo. Sa padagos sa pagbalo na makadulag, buminagsak ang vehikulo kan suspect sa konkretong kanal dahilan tanganin da ini makadulag darakan pagkadanyar kana makina. Nahiling mismo kan operating team na itinapo kan suspect sa bintana kan bihikulo ang pigtutubudang illegal na droga asin drug paraphernalia sa gilid kan tinampo bilang pagbalo na itago ang mga ebidensya. Tulos man na narecover kan mga otoridad ang nasa 72.5 gramo nin pigtutubudan na shabu na kantidad nasa 493,000 pesos. Sa presente nasa kustudya na kan Malinaw PNP ang duwang persona para man sa magakanigong dokumentasyon asin pagsangata nin kaso. Sarong propestong ordinansa na magtataonin mas malinaw ng mga diretsos, benepisyo asin oportunidad sa mga child development workers asin child development teachers sa probinsya nin Albay ang nag-usad na sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa sangguniang panlalawigan ng Albay. Sa ipigbubusol na ordinansa ni First District Board Member Attorney John Gio Ongbongao o ang Comprehensive Code for Child Development Workers and Child Development Teachers, mawat kaining mamidbid bilang importanteng frontliner sa early childhood care and development asin makapagbilog nin polisiya sa akreditasyon, trabaho o promosyon, kompensasyon, mga benepisyo asin proteksyon kan mga nasabing paratukdo. Sa kaibahan sa nakapalaman sa ordinansa, ang pagresibi nin 4,500 pesos na quarterly cash incentive para sa mga kwalipikadong plantilya asin honorarium-based CW o DWs asin CDTs, pati na ang medical asin dental check-up, group insurance, libreng legal assistance, pati na ang suporta sa PhilHealth, SSS asin pag-ibig. Pinagpapakusugman kan propesto ang security of tenure, due process asin proteksyon laban sa bako, makatarungan o may bahid politika na pagtatanggal sa serbisyo. Nagkapirang aldaw matapos na mamatean kan munisipalidad kan Pidoran ang huro halangkaw na bultahinin kuryente asin diit na brownout, nagbalik ini sa giraray na dating perwisyo. Ini ang pinaghiras ni Pidoran na Mayor Vanji Arandia sa Disajabenus Kunsain, magigiramduman na nakipaghuro na ang alkalde sa manehamiento kan Albay Electric Cooperative o ALECO, tanganing masolusyonan ang puro palsok asin hababa na bultahinin kuryente sa iyang nasasakupan. Matapos ang paghururo na solusyonan asin namatean man ini tulos kan mga residentes alagad, matapos ang nagkapirang simana nagbalik na naman sa dati ang serbisyo kan kooperatiba sa munisipyo. Katakod kay ni pigpangapudan ni Arandia sa ALECO na mapakusog sa giraray ang bultahe sa Banuaan dahilan tadakula na ang nagiging epekto kay ni sa mga residentes, mga fasilidad, negosyo asin iba pa sa munisipalidad kan Pidoran. Napagkasunduan kan konseho kan Barangay Balangibang asin Barangay Sentro o Occidental sa Pulangi, Albay, natatabangan ang lalaking may diferensya sa pag-iisip na nagawaragas kan mga basura sa sarong material recovery facility na maipabulong na sa mga magkakanigong pasilidad. Magigirumduman na ipinaabot ni Barangay Sentro Occidental punong Barangay Atan Barques sa DZGB News na pinadarahan sinda nin surat kan Environmental Management Bureau Bicol dahilan kan mga nagkawaragas asin bako segregated na mga basura sa saindang MRF. Dinepensa ni Barques sa pagsasabing basarong lalaki na residente kan Barangay Balangibang ang nagpaparawaragas kan mga basura na nakatiripon sa nasabing pasilidad. Sa pagsubaybay kan DZGB News, pinagtatarabang-tabangan naman kan mga personahes kan barangay as in Solid Waste Management Office o kan Pulangi ang sagirari na pagsasako kan mga nagkalat na mga basura tangani maihatod na ini sa sanitary landfill. Pinaglalauman ng unya na aldaw, magiging malinig na ang palibot kan MRF mantang piglalauman kan mga opisyales na dai na mauutro ang nasabing insidente.
Ibinandera kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o Daraga MDRMO ang Blue Alert status kan Emergency Operation Center bilang preparasyon sa piglalauman na epekto kan Bagyong Inday. Sa ipinaluwas na abiso na permado ni Daraga Mayor Vic Perete, apwera kaini pinagpapagiramdom an sa giraray na pagbabawal sa presensya nin si isay man na persona sa 6 kilometrong permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Nakapalaman man sa abiso na angabos na barangay DRRM committees kan Mayon Unit Barangays partikular na ang barangay Miisi, Matnog, Budjaw, Salvacion, Busay asin Banyadero ang kaipuhan na magkondusir nin padagos asin aktibong monitoring kan local conditions. Pinagsuspindi kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo ang pagbabiyahe kan mga saradit na bihikulong pandagat bilang preparasyon sa posibleng epekto kan Bagyong Inday. Sa ipinaluwas na weather advisory kan lokal na gobyerno na pinamamayuhan ni Mayor Bong Banda apwera kaini, pinag-abisuhan man ang mga residentes na magdistansya sa mga baybayon asin iba pang peligrosong lugar mantang naeeksperyensyahan ang maraot na panahon. Dagdag pa ang pagsiguro na ligtas asin matibay na nakadaong ang mga bangka asin iba pang mga propriedad na pigagamit sa pagsisira sa mga ligtas na lugar. Pinagpagiramdaman kan gobyerno ang publiko na padagos na magsubaybay sa mga opisyal na impormasyon sa panahon, hali sa pag-asa, lokal na gobyerno kan Santo Domingo pati na sa mga opisyales de barangay. Asin yan mga tugang ang mga detalles kan mga bareta sa lado lokal. Masunod man ang mga detalles kan bareta sa nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibap. Makalis ang nagkaperang paggiramdom. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunyan na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na pag-gobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, fisheries and aquatic resources are. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan.
Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, Easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, padagos na nakaapekto ang Tropical Cyclone Inday asin habagat sa dakulang parte ka nasyon. Ngunit na Nuwebes, sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA. Makamatiin pag-uuran asin makusog na paros ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Aurora asin Catanduanes. Nagpatani ng PAG-ASA sa posibleng pagbaha asin pagrasay nindaga sa mga lugar na ini. Lauman man ang kalat-kalat sa good makusog na pag-uran sa Eastern Visayas sa ibang parte kan Bicol Region. Yan sa dahil sa habagat, mga ka-eksperyensya manin mapanganuron na kalangit noon na may kalat-kalat na pag-uran asin pagdadalugdog pagkikikilat ang Memaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Barm, Lanao del Norte, Sultan Kudarat, Sarangani asin South Cotabato. Posible man ang pagbaha asin landslide sa mga apektadong lugar. Sa Metro Manila, anak natatadang parte kan Luzon, piga lalauman ang medyo mapanganuron, sagod mapanganuron na kalangit noon na may mga pulupulong pag-uuran o thunderstorm lalo na sa hapon asin banggi. Ang pagkulong kan Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte ang nagbusol kan pagpatakot kan Vice Presidente kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, asin dating House Speaker Martin Romualdez. Ina ang sinabi ni Attorney Carlo Joaquin Narvasa sa mga legal counsel ni Duterte sa pag-cross-examine kay National Bureau of Investigation o NBI Senior Agent John Omar Calilong na pigpresentar kan prosekusyon sa impeachment court kan Martes sa ikatulong aldaw kan impeachment trial. Ipinahiling ang parte kan virtual press conference ni Zulica Lopez, Chief of Staff ni Duterte, na emosyonal na nagkontra sa iyang pagbalyo sa Women's Correctional mantang nakakulong sa House of Representatives. Kunestyon ni Senator Risa Hontiveros si Narvasa kung ang pagkakakulong kan sa iyang Chief of Staff ang nagbusol para sa Vice Presidente na magpatakot laban sa Presidente na inuyunan man kan defense lawyer. Hinapot man ni Hontiveros ang defense lawyer kung posisyon man kan depensa na pwedeng palapwason ang grave threats kung masasabi
sinasabing lehitimong dahilan para makapagpatakot na sinimbag man ni Narvasa na Your Honor, that is not the point. Pipagpaliwanag kan Korte Suprema sina 4th District Quezon City Representative Bong Suntay asin Attorney Ferdinand Topacio kung nata day sinda dapat madisbar. Katakod ini kan pigsasabing pagsuhay kan duwa sa Code of Professional Responsibility and Accountability. Nagugat ang issue sa malaswa na pahayag ni Suntay kontra sa aktres na si Ann Curtis asin sa bastos na komento ni Topacio laban kay Gabriela Representative Sara Ilago. Tinawan kan Korte Suprema din 10 aldaw sina Suntay asin Topacio para magsumitir kan sa indang paliwanag. Nainat na pinatawan disciplinary action kan Kamara si Suntay dahil sa iyang binutasan na pahayag. Nag-apelar si Senator Judge Bam Aquino sa parehong prosecution asin defense panel na tumbuko na tulos ang gustong punto sa pagdangog asin iwasan ang pagpapaligoy-ligoy sa mga hapot. Aram ni Aquino na may kanya-kanyang estilo ang duwang lado sa paghimay asin paghapot sa mga testigo alagad pakihuron kan senador na tugutan ang durodiretsong pahayag asin o pagpahayag nin testimonya asin kung pwede straight to the point ang direksyon kan impeachment proceedings. Sigun kay Aquino, gusto nindang mga senator judges na mas masabutan ang pagdangog asin mas madaling maintindihan ang ebidensya. Hinagad kan senator judge sa prosecution asin defense panel na sa mga masunod na testigong isasalang diretsahan na ang gibuho na direct asin cross-examination. Nainot ang hinagad kan senador ang pag sa publiko kan gabos sa mga ebidensyang ihahampang sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nagsayuma ang Senado na sangunya nagsisilbing impeachment court na magpaluwas nin komento sa petisyon na ipigsumitira sa Korte Suprema na nagkukwestiyon sa legalidad kan pagkakadesignar kay Senador Chis Escudero bilang presiding officer kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tungol, na pigrerespeto kan mga senador ang diretsyo kan mga nagsumitira ng petisyon asin dain na sinda mapaluwas nin payag. May kinaraman digdidel sa sub judice rule asin bahala na ang korte manungod digdi. Kan Martes nagsumiter ng petisyon sa Korte Suprema ang grupo kan mga abogado na pinamamayuhan ni Attorney Israelito Torreon para ipapundo ang nagpapadagos na impeachment trial sa pagikan status quo anti-order. Dai ikinabigla kan prosecution team ang pagdulok kan mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema para papunduhon ang impeachment trial dahil sa pagpili kay Senator Francis Chis Escudero bilang presiding officer kan impeachment court. Inantinawanin doon ni Attorney Benjamin Tolosa, legal spokesman kan prosecution panel. Nagsumitir si Attorney Israelito Torreon in petisyon sa Korte Suprema kan Hulyo 7 na minakwestiyon sa pagkadesignar kay Escudero bilang presiding officer kaya gusto kan mga ini na para mientras na papunduhon ang impeachment trial. Alagad sigun kay Tolosa, sa kudaing direktiba ang Supreme Court dapat na magpadagos ang pagdangog kan impeachment court kontra kay Duterte dahil ini ang nakapalaman sa konstitusyon. Nagtutubod man si prosecution spokesperson asin Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong na parte kan delaying tactics ang panibagong petisyon sa Korte Suprema para dai magluwas ang katotohanan. Bareta sa ibang nasyon, ipinahayag ni US President Donald Trump sa iyang pag-atindir sa NATO Summit na naglansar ang Estados Unidos ng makusog na pag-atake kontra sa Iran asin nagpatanid na pwede pa ining mauturo. Inakusuran man niya ang gobyerno kan Iran na utiko na sin scam kung sain pigbalgar kainian sa indang Memorandum of Understanding na pinirmahan kan duwang nasyon kan Hulyo 17, 2026. Sigun kay Trump, wara na siyang interes na ipadagos pa ang pakikipaghuron sa Iran. Buweltaman kan Iranian Foreign Minister na si Abbas Araghi ang nasa indang sisimbagon ang Estados Unidos bako sa nasa pagbutas nin pananakot kundi papantayan ninda ini nin darakulang aksyon. Mientras nagrara na ibinalikan ng Estados Unidos ang sanksyon sa Iran matapos na bawion ang paramientra sa suspensyon kasunod kan ceasefire deal. Dahil sa panibagong tensyon, sa grara na nag-itaas ang presyo ng petrolyo sa pangkinaaban na merkado dahil sa kahaditan sa posibleng paglala kan tensyon sa Medyo Oriente.
Sa lado kan Karawato Sports, pinagana ni Michelle Teresa Gumabaw Panlilio ang pagiging veterana matapos nadarahon sa trayumpo ang Creamline kontra NXLED sa skor na 25-18, 25-23, 25-19 sa arangkada kan Second Premier Volleyball League 2026 On-Tour Showdown sa The Capital Arena sa Ilagan City, Isabela, Kasumanggi. Nairehistro ni Gumabaw Panlilio ang totalmenteng 18 puntos gikan sa 16 na atake, tigsaro na block ace para isulong ang Cool Smasher sa primerong panggana asin masolo ang liderato sa Pool A sa pre-season event para iuli man ang nakataya na 100,000 pesos na insentibo kada panggana. Nagkamada si Lorilyn Bernardo sa score na 13 mantang may 9 na puntos ang bagong salta na si Maria Rochelle Lalong Isip. Nag-ambag man sina 11-time league asin titleist Jessica Margaret Galanza asin Rosemary Vargas nintig 8 puntos mantang may 6 puntos pa si Sheena Angela Turing. Then nagkawat ang 3-time MVP na si Brooke Van Sickle. Mantang apera sa Creamline sina Tots Carlos, Alaysa Valdez, Bea de Leon, asin Jeanette Panaga, siring man si veteran setter Gia de Guzman, ang national team duty sa Alas, Pilipinas. Nadiskubre kan mga siyentipiko ang sarong mekanismo na posibleng magbukas nin bagong pag-asa sa pagbagulbol o posibleng pagbaliktad kan paggurang kan utak asin pagpakarahay kan mga brain cells. Sa sarong pag-aadal, nadiskubre ang sarong proseso na summation na sagiraray na pag-aktibar kan mga neural stem cell o mga espesyal na cells na may kakayanan na magkrear nin bagong nerve cell tanganing makatabang sa pagbulong kan utak. Sigun sa mga researchers, ang nasabing proseso posibleng makabilog nin bagong mga bulong para sa mga kondisyon arrogant stroke, traumatic brain injury, asin ang Alzheimer's disease. Historia na iiba. Dahil sa pagkadismaya sa bagulbol na aksyon kan kapolisan, sarong misteryosong vigilante sa Mexico ang nagpataw nin sa diring hustisya. Pigapos niya sa mga poste ang mga pinagtutubudang parahabas nin motorsiklo sa lugar kung saan sa presente nasa 5 persona na ang sa iyang napadusahan. Nagpunan operasyon kan binansagan na Batman sa katahawan kan Hunyo sa state kan Jalisco. Nakuha ang enot na lalaki na nakagapos kan Hunyo 13 na may nakasurat na parahabas sa angog kaini. Sarong pigtutubudan na hinabas man na motorsiklo ang nahiling naharani sa lugar kung saan kasunod kaini. Nadiskubre kan kapulisan ang 4 na iba pang individual na naka-eksperyensya kan parehong sentensya. Sigon kay Jalisco Secretary of Public Security Juan Pablo Hernandez, paragos ang sa indang investigasyon kung saan ang 5 persona na nakagapos ang pinagkonsiderar na mga biktima sa presente. Flashback. Asin yan po mga tugang ang kateripunan kan mga darakulang barata na tinipon sa laog ni anom na oras dyan sa samuyang Diesel News Bay. Karabangan na isurat sa raron po kan supervision kan samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa lado teknikal ang samuyang kaibahan iyo an si Kuya Nems Flora ng mga on-the-job trainee halos sa Sorsogon State University. Kami po ang sa indong naging tagapagbaret. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustasa as nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGV Baret